IAS office ni conference hall nogo phainai 17 tarikh o chini siri sitini chibrwi mwtai, kharchi mwtai no twiwi Tripur Khotriyo Somaj ni bwkhaktwi borok taklai bo haino pandemic, corona pandemic wng tongmani bagwi taklai bo mwtai mariya, obo hai bagwi belai kha dulaijak. Abagwi borok tabuk taklai chonglaikha, chwng kharchi mwtaio mwtai khulumlainai, phiyaba mwtai khulumlaimani loge loge borok covid awareness camp, chini awareness kaisa program khainai hinlaikha. Joto Khotriyo Somajni Moyal Chaudhary, Kami Chaudhary rok, executive member rok phaiwi 17 tarikh o Khumulwngni Nuai Auditorium o phaiwi joto Kami Chaudhary ni lukurok, Kami Chaudhary rokno vaccine naharnani, parani lukurok vaccine naharnani, test khaijaknani, anti drug awareness khainani, aboni rokno twiwi borok kok chaplainani, awareness camp khainani, campaign khainani kok chaplaikha, aboni loge loge mai phaisa joto Hangkor Chaudhary, Kami Chaudhary rokno mai phaisa charinani, ba prosad maiya, prosad charinani kok salaikha tei Maharaja no bo borok invite khailainani kok sakha, chwngno executive member rokno bo a salo awareness camp o phai manjak phainani bagwi, nini chibrwi mwtai ba 14 devta ba nini kharchi mwtai ni dino 17 tarikh, cha sal, Shonibar ni salo oro Nuai Auditorium. Aboni bagwi tini oro kok chaplai tongo, JDU ni hall no preparatory committee tei nini oro kwbangma committee, voluntary committee swnamjak thana, a jaga o, obo haini bagwino phaimani tei abono successful khe tisanani bagwi chwng chini ADC haphang chwng chubamung rinai hinwi borokno kok rikha.